Ciao, bello. Buongiorno. Che meraviglia! Buongiorno. Che meraviglia! Wow, che spetacolo, ragazzi, che spetacolo.